Zan dilam, malore dilam, har kessú nai baki. Ma boinor izzot di sailam, decor hokor lagi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 29 tarík Ogost 2025, cúkkurbar. Duniya bórot asé de tamam nosoli asoli Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci Rohingya koumi zoruri hóbor. Foila hóbor óiye de, duniya bórot sirif uggúa Rohingya koumottú nizor górot zaibolla ar zonottú ijazot luwa foredde. Yattú aró mojbur, komzur ar gulamir zinda dolil ar kessú ói no fare. Duniyar mazé uggúa maincóre fottí zone dúka di fare beci asanir sáñte. Manúic íba nizoré nize beci kabel, behétor ar salak buijjé de óile híbare dúka dite beci asan. Zendilla onora añára Rohingya koumoré dúka dite beci asan ói giyé goi de, nizoré nize beci kabel, beci behétor buzaiya kualai de yíanolla bóliyaré asanir sáñte ar zone dúka dedde. Hotá iín asmanottú zominor mazé insánor zorurotolla bóliyaré aiccé. Ze koume zorurot buzí estemal goré, koum íba age bori fare. Mogor onora añára Rohingya zatir somajor bútore endilla hodún hotábattára honó faida sára, honó zorurot sára, mani sára hotábattárar mahól boni giyé goi de. Zendilla cúru cúru Rohingyar kalcaror mazé lele diya futi fora accíl, ziínoré nizottú hoói baade maniyó nizottú hoitó. Yíaiyó Rohingya koumor kalcaror bútore yián ehón foijjonto hálot soledde. Honikka honikkottú ekkán sowal goijjé de óile, híanor jowab foila cúrur mazé doccánor uore de. Ar ziín doccánor uore de, héçe bútore tekriban nouwán sowal loi ar honó baza foijjonto nái. Ekkán sowal loi foila lofzó baza tákileyó, mogor foila cúrut jowab de de, mui buijjóm buijjóm, tottú hoó no foribó, mui beci zanom. Matlab, hían jowab. Ar endilla monzokká hotár mahól boni giyé goi de, zattú zendilla mone hoó héndilla hoón, matlab monzokká koum, monzokká hotá, endilla ói giyé goi. Yiánor ekkán boro wajá, añára Rohingya koumottú foila cúrut Allar dhor uçí giyé goi. Kitabor mazé asé de, Allar dhor endilla ekkán foór nur cis de, ze foóror mazé nekiyó bodiyó, bálaiyó buraiyó saf saf nozor dahá za. Rohingya koumor somajor bútore honikka zodi honikkore yián hoóiya, more kessú nosiyot goró ziín mor mustakbel fiucaror mazé hamot aiyé, héndilla zodi ekkán nosiyot mage de óile, házaro lakó nosiyot doiya asé, mogor fúnoiya sirif ezzon doiya ella foijjonto niyoli zagói hé hone hon. Ar nosiyot kodi hían e hanottú goli o hanottú niyoli zagói. Duniyar mazé maincé yad raké de sobokore, ze sobok Rohingya koumor bútore sirif Arkanor Rohingyar tarikor mazé sirif uggúa maincé diyé de 9 Októbor 2016 mazé. Ehón híyaloti Rohingya koumor somajor bútore ehón foijjonto hók adde batel, sóiyi adde golot forók gorá foredde óile ze honó maincór thalor mazé sirif ekkán nam loile hók adde batel, sóiyi adde golot sóbut ói zagói. Yían óiye de Abu Ammar Jununi. Zodi maincór ze honó thalor mazé tuáñttú endilla forók goittó mone hoódde óile nam yían loile mottor forók ói zagói. Hodún maincór ceherattú nur fáçe hé hone hon zubanottú Allahu Akbar niyole. Ar hodún maincór ceherattú hé hone hon oinda zubanottú endilla ekkán gail niyole, alfaz niyole, ziyán ze honó zagar mazé zodi estemal goijjé de óile ar motto uzu bana fore. Hétolla uggúa koum zinda tái baade yó murda ói zagói de, mori zagói de, hoyekkán wajá asé. Héçe bútore foila ek lomboror mazé ze koumor bútore bála bura, sóiyi golot tomiz gorí forók gorí nofaré, hé koum híba buzíba de, mori giyé goi, murda ói giyé goi, híbare ar tuñí kessú goillé gorí nofaríba. Zendilla duniyar zinda dolil asé. Arkanor Ruáingga koumor tarikor mazé honikka zodi ekkán sowal endilla goré de óile, endilla uggúa ustador nam hoó, zibáye tuáñre endilla uggúa sobok foraiyé, zibáye moot kobul goillé goijjó, gulami honóttor mazé kobul nogoijjó, hén hoi sobok foraiyé de, sobok diyé de, híba honnúa, híbar nammán hoó hén hoilé ki hoibá? Sirif hoyek paresent maincé sóhi juab dibou, ar beci issá maincé golot juab dibou. Ek ekzone ekkán ekkán somajor bútore híin solibóu de, hoyek paresent maincé zibá sóhi hákikot juab dibou híin azi zaibou goi, zendilla ehón Ruáingga koumor mahól somajor mazé soler. Ekkán hotá tamam Ruáingga bái boinain beggúne zorur yad rakíba ar tojruba yó gorí saibá. Uggúa maincé tuáñre zeduggún tojruba, aidiya, kimoti hotá hoibóu hoók goi, manúic íbar fisóttu zodi goribi asé de óile, gorib óiye de óile, híbar honó hotár, honó aidiyar kimot nái. Híbar hotáre inkar yiánolla goré de, híba zodi salak óito, kabel óito, buzíto bóliyaré, híba gorib kiyólla óito, híbattú bicí foicá horí tuañgor óito, héndilla salak óito bóliyaré, híyan loi limit lagai di féle, híbaye híyanttú mone mone hoó de, mor goribiye, gurbote mor izzotor foijjonto hótom gorí diyé, hén hoi mayus ói zagói ar koumolla hamot nuaiyé. Híyanttú manúic uine mouka faida fai zagói, zinor fucáye tamam aiboré, tamam hórabiré saf goli cúfai féle, házai féle. Héndilla koumor bútore manúic ókkol aái zagói, zin ehónor douror mazé Ruáingga koumor mustakbel, Ruáingga koumor garir estaring ondilla maincór hátor mazé aái foóñiccé goi, ze maincór fottík kodome kodome kosúri, hórabi ar aib ókkol asé, híin beggúlunore sirif kessú thiañ duniyar doulot óiye, híine beggúlunore cúfai féle, ekkuare híba koumor sorbora, lidar, ektibis ar dhoóñr uggúa kabele kobul manúic boni zagói. Héçe ar honó dolile, honó kucíce, honó sóbute ar kessú elai kulai nofaré. Híbar átor mazé koumor mendet, koumor súan, legam aái zagói. Ehón yián óiye de Ruáingga koumor mustakbel. Yárfore Ruáingga bái boinain arekkán hotá zorur yad rakíba, tojruba yó gorí saibá. Duniyar mazé maincóttu beggúnottú aró dhoóñr boro kúci hotúnor mazé ehsas ó de, hotúnot kúci lage de, zetukkúnor mazé nizor ducmonoré hárai fare, thokkór di fare, ducmonottú ziín asé híin nize hásol gorí fare, híyattu aró insánolla, maincólla dhoóñr kúci ar kessú nái. Ruáingga koum hétolla kúci hoóde híyan ki cis de, híyan zehénottú foijjonto niyoli giyé goi, hótom ói giyé goi, kúcir ehsas hoóde híyan Ruáingga zatir bútore nái foijjonto. Kiyólla moksód nái de hétolla. Zendilla tojrubagar maincé báfiyaré morotfuaindóttu tinnán kúci duniyar uore bicí ehsas ó hén hoi hoóya, héçe bútore ekkán 10 kelasor rezel fas óile, arekkán guratáti lal hoor findí nanar górot beraitó zaile, arekkán zindigir cádi biyar din, iín hodún mon góthok hotá, zeéñtte age onorá añárar murobbi, buraburi, dada fordada ókkole lele dito, futi foitto, iín foribecór mazé bicí moza aitó, fúnibecót bicí moza aitó, mogor híin hákikot noó. Yíaiyó onorá añárar Ruáingga koumor somajor bútore ehón endilla mahól ógiyoi goi de, becissá mon góthok hotá hoóiyattú yó héen moza lage, fúnoiyattú yó endilla moza lage. Hákikot ziyán loiyaré Arkanoré azad gorí faribto, ar ziyán loiyaré Ruáingga koumor hók loi faittó, híyan zodi hoiyé de óile, fúnibolla yó honikké toiyar nái, biccác goríbolla yó honikké toiyar nái. Mahól endilla ógiyoi goi de, yián ekkán Allar torfóttu Ruáingga koumolla bóliyaré boro imtihánor sáza, ziyánor zodi ek lofzot hoó foré de óile, endilla ekkán sáza Allaye honó ducmonoré foijjonto nodók. Ruáingga koumor bútore afosor mazé ek dhaile arek dhai honó ducmon noó, hom az hom opozicon deri, nozoriya forók deri, fosón goré de dhai forók deri, mogor hákikotor uore ittifak, kompromais do ek sátolla óileyo óit fare kucíc goille. fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré. Assalamu alaikum.